Horas ma di raja i. Horas ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk, na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas ma nang di saluhutna bangso Batak na manonton channel YouTube Forum Adat dohot Tarombo. Mauliate ma tadok parjolo tu Amanta Debata, dilehon do tongtong di hita hahipason, ala ni i boi hita pajumpang di kantor sekretariatta on, di na laho marsiajar di angka budaya-budaya ni Batak, asa lam tangkas jala godang dapotta angka panuturion sian saluhutna narasumberta. Di bagasan tingki on, songon topik na laho sibahasonta i ma pangantusion ni bere dohot ibebere. Songon dia ma tutu pangantusion na sasintongna di hata bere dohot ibebere, antong rap ma tapaihut-ihut panorangion sian bidang adatta, i ma ala amanta Ompu Depeng Sialoho, boru ni Raja i boru Siagian, dohot amanta Ompu Simorora Sidabariba, boru ni Raja i boru Siagian. Partingkian on pinasahat ma tu bidang adat nami. Mauliate ma. Ya. Ise ma ito da. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta parloger nangkin, manang kandidat ketua pomparan Raja Silahisabungan siualu turpuk tu periode na naeng ro, i ma ise do bere jala ise do ibebere. Andorang so masuk hita tu materi on, denggan ma jolo dipatorang hami jolo partuturon di hita halak Batak. I ma ndang malua sian Dalihan Na Tolu. Songon na mangulakhon ate, urutan ni Dalihan Na Tolu, na sintong i ma manat, ya, mardongan tubu. Elek marboru, iya, somba marhulahula. On do urutanna da. Manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhulahula. Boasa songon i? Molo adong angka siulaon, tontu nuaeng hita na mardongan tubu do jolo. Ia mangkatai, dung i tajou ma borunta mangido pangurupion manang panungkulion. Dung i mangido panuturion ma hita tu hulahulanta. Alani i do molo pe di pesta unjuk, sai jumolo do hita mangido panungkulion manang dukungan manang sogongan manang pandapot sian borunta, baru hita na mardongan tubu, baru borunta, baru mangido panuturion tu hulahulanta i do. Molo di pesta unjuk ate, unang parjolo mangido panuturion tu hulahulanta, baru pinasahat tu borunta dohot hita na mardongan tubu. Panuturi do hulahula di hita na mardongan tubu dohot di borunta. I do ate partuturon di hita halak Batak ate. Nah, baru laho ma hita muse. Angka ise ma parboruonta? Molo tabereng do angka na masuk boru dison, i ma ibotonta. Ibotonta, i do kan? Namborunta, iboto ni bapanta. Nah, dohot sahat tu toru nga adong di parsiajaranta di angka ari-ari naung salpu. Ate amang ate, ndang pola be ra patorangonnami. Nah, alai manambai, asa tangkas ate. Lae, inna. Molo na mangalap ibotonta, di hata do. Lae ate. Molo ito ni na talap, tong do lae da gitu. Jadi alani i do tabedahon ma. Molo na mangalap ibotonta, ibotonta didok ma lae silansapon. Ate, na mangalap ibotonta, lae silansapon inna, oh, berarti na mangalap iboto. Nah, molo na mangalap iboto ni na nialap. Na nialap. Ia, lae tunggane. Molo holan lae, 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 ndang binoto. Lae aha do nuaeng on, lae silansapon do manang lae tunggane, ndang i do. Apala laenta do inna lae aha. Jadi unang dua hali halak manungkun, tangkas ma tadokkon lae silansapon, artina lae na mangalap ibotonta. Ate. Ah, lae tunggane do i. Manang tunggane do i. Berarti hulahulanta ma i, ndang i do. I do ate. Nah, andorang masuk hita tuson di hita Batak. Boru didokkon ma patimbo. Ia, patimbo parik ni panguluna. Panguluna manang amantana. Molo didokkon panguluna i amantana, di tungga ni dolina. Ate, i do kan? Alani i do adong hata anak tubu boru sorang. I do kan? Anak tubu boru sorang. Sorang tu huta ni halak. Sorang ma ibana tu huta i. I do kan? Sorang ibana tu huta i. Aha ra dipatorang hami tong. Molo songon ingananta on, berarti sorang ma sian on angka siboto adat, siulahon adat. I do kan? Aha hupatorang rata i. Jadi sorang huta ni halak. Artina patimbo parik ni halak. Nah, mulak ma hita tu materi on. Ise do bere dohot ibebere? Bere i ma sude anak ni ibotonta. Baik baoa manang borua. Baoa manang borua anak ni ibotonta on i berenta. Ndang i do? Nah, molo baoa bere on mangalap boru, mangalap boru, ndang borunta, ndang i do, ndang borunta tangkas boru na asing, manjou aha ma hita tu anak ni, nialap ni berenta baoa on? Boru kan? Molo manjou boru do hita tu nialap ni on, tontu molo on mangalap boru on muli tu marga na asing manang patimbo marga ni asing. Molo na mangalap berenta boru on gabe aha? Ibebere. Nah, alana nangkin hudokkon boru i non muli patimbohon parik ni halak manang mangihuthon marga ni panguluna, mangihuthon amana kan, kan garis keturunan bapak do hita, patrilineal, i do kan? Dung marrumah tangga on, alana on ibeberenta, gabe dohot on, gabe ibeberenta. Dung marrumah tangga on, gabe ibeberenta. Alai andorang so mangoli on, so marhamulian on, bere do. Jadi alana muli on, na mangalap on gabe ibebere, on otomatis mangihuthon panguluna kan, gabe ibebere. Ya. I do asa adong di salah sada punguan, punguan ni marga on, boru, bere, dohot ibebere. I do, ate. Jadi i do nion on. Dung marrumah tangga on, tuson, on gabe ibeberenta, laos mangihut ma on, gabe ibeberenta. Alana dia mengikut garis keturunan daripada suaminya. Alani i do kan di angka parsiajaranta na salpu, husada ina didokkon, marga aha do hamu? Tontu didokkon ma marga ni panguluna. Jadi do, misalna, songon inanta i jabu, marga aha do hamu? Marga Sialoho. Marga aha do hamu? Tu inang uda i. Didokkon ma marga Situngkir. Situngkir do ate? Marga Sinabariba, marga Sialoho, marga Situngkir, marga Kaloko, marga Sinurat, marga Silalahi Raja Parmahan, marga Sialoho, marga Sembiring Meliala, marga Naiborhu, marga Silalahi Raja Parmahan, marga Situngkir. Alai molo disungkun do boru aha hamu, baru ma dialusi margana. Alani do di hita tapasomal-somal ma manungkun sada-sada ina, marga aha hamu? Dipaboa margana, tasungkun muse marga ni amantana. Unang be sungkun be marga ni amantana molo nunga sungkun-sungkunta marga aha ma hamu. Molo sungkun-sungkunta boru aha hamu, dang i do dipaboa ma marga aha ma hamu, ningkon ma. Dipatingkoson do i non tu angka asa tapasomal-somal, tasosialisasihon cara na manungkun i ate. Molo disungkun hamu, marga aha do hamu, pasti ingkon do dohononna marga ni amantana. Alana ibana nunga dipahuta tu huta ni amantana, tu marga ni amanta i. Ai do ise dokkon patimbo parik ni halak. Ate. Kan ditadingkon inanta i do, borua i do, natoras na baoa dohot natoras na boru mandapothon panguluna, amantana. Ate. I ma ra na boi dipatorang hami amang di borngin on, asa tangkas taboto ise do bere, ise do ibebere. Ate. Ate tung adong na hurang tangkas, partingkian on pinasahat ma tu hamuna. Ate tung adong amang uda, tambahon ni amang uda. Ya, amang. Ya, adong sungkun-sungkun. Mauliate di guru nami. Olo, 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 olo. Sungkun-sungkun saotik. Alana nangkin molo marhasohotan bere on tu borunta dohot tu ibeberenta. Molo tu berenta on, ganti do panjouonta? Tu berenta. Tu berenta ma, molo ndang marhasohotan kan bere. Bere baoa, bere boru. Molo marhasohotan ganti do panjouon. Tetap, tetap do bere. Bere na. Karena na mangalap, na mangalap kan ibebere. Boha ganti, ala nunga marrumah tangga i do. Bere boru, na. Di hamu ibebere nami inna do. Betul, nah. Hamu ibebere nami. Alai molo tu bere tong do bere do juga. Ya, ibebere nami, ibebere nami. Mandok hata ma sian bere. Oh, do. Pasti do sian baoa. I do kan? Iya. Nah, baru pangkatai ma sian ibebere. Berarti na mangalap ni on. On kan mengikuti on. Ala na amantana on gabe ibebere, gabe ibebere ma on. Oh, jadi mangihuthon. Iya. Gabe. Iya. Ibebere memang. Iya. Oh, berubah. Molo didok bere, Mangihuthon tuson, ia marboru do. Alai odoran ni on do ihuthon. I do statusna, ndang i do. Artina, i ma, alana mangihuthon amantana. Amanta i ibebere, gabe sian horong ni ibebere nama ibana. Molo di jou, bere nami, nga dohot ibana isi. Jadi, mauliate ma di narasumber nami ate. Mamparrohahon ise do tutu bere dohot ibebere. Jadi, na marungkun ma hami nuaeng, molo bere niba ma mangalap boru kandung niba. Na ideal na jouon bere do manang hela. Iya. Mauliate ma. Mauliate ma. Ate. Jadi mauliate ma. Ate. Molo sian angka literasi dohot panorang i na tua-tua, molo bere i, nata pe gabe hela, tetap dijou bere. Jala panjouon ni bere on pe, usimatuana, tetap do nian tulang. Ate. Alai sesuai dohot perkembangan zaman, songon na alang roha ni angka on, songon lain ma nuaeng. Antor berubah gabe inang, nantulang. Sasintongna bedahonon do, na mangalap boru ni tulang tangkas, panjouon, dohot na so mangalap boru ni tulang. Molo na mangalap boru ni tulang do, tetap do panjouon tulang. Songon inang ninon, simatua i manjou i bere, manang manjou goarna. Ai berena do i. Boi digoari. I ma. Nata pe helana. Nah, i ma bedana molo mangalap boru ni tulang tangkas, manang marhelahon bere. Nah, i do molo sian literasi do, aha panorangan ni na tua-tua. Ndang, memang i do sasintongna. Alai mungkin ra, alana subang roha ni on hela on nga gabe helana, gabe jou amang. Kan gabe seolah-olah orang na halak na asing. Na denggan i Simalungun do. Simatuana idokkon tulang. So boru ni tulang ni tangkasna be. Jou idokkon tulang. Ia mantong kan ndang i do. Hot pe jabu i, hot do margulang-gulang, sian dia pe mangalap boru i, na hot do boru ni tulang. Di Simalungun diimplementasihon tulang. Panjouon. Ate. I do, jadi sungkun-sungkun i do. Ia molo hela i ijou goarna, bere. I do. I do bedana na mangalap boru ni tulang tangkas manang marhelahon bere tangkas. I do. Cuma sipata adong na manjou tulang. Ndang i do, adong na manjou amang. Ndang i do. Jadi ndang boi mambedahon. Justru dijou ibana tulang, tu simatuana i, bahwa berarti berena do. Nah, kenapa harus malu? Ndang sahasahasa pangomoan. I do perkawinan na ideal, na joloan i. Alai nuaeng on, alani kemajuan zaman na pos on, iboto angka ilmu kesehatan dohot dia sude, dihindarkan, inda do. Ndang i do. Nah, jangan sampai ketemu nanti kromosom X resesif dengan Y resesif, atau lima tok kata. Ndang i do. Jangan sampai ketemu ini, yang resesif dengan yang resesif. Inda. Nian, ndang binoto, toho do manang daong, ndang pola binoto. Enggak, tarsongon i ma ra. Anu, be. Alai molo i Karo biasa, molo berena do helana i, gabe didok ma kelamamana. Ya. Artinya jenda kelamamana. Nah, jadi lengkap i ma na. I do. Molo tulangna, hela ni tulangna. Tulang kan mama. Jadi, hela ni tulangna. Nah, oh, hela ni tulangna, kan? Oh, hela ni tulangna. Jadi, adong perbedaan panjouon i ate. Adong perbedaan panjouon i. Jadi, molo di halak Batak, simatuana do, tulangna do simatuana, tor amang inda. Molo menurut au, menurunkan derajat ni tulangna i. Kenapa kalau tidak disebut tulang? Nah, iboto halak do mangalap boru ni tulang. Ndang i do. Alai songon dia, tambai ma uda, ate adong do. Ya. Pasti songon i. I do, i do kan? Ah, iya. Adong saotik. Ola. Songon asing ni amang narasumber i nangkin tadi waktu punguan. Punguan jarang do dohot bere. Alai ni boru do. Jadi, adong hubege, piga-piga punguan parmargaon. Ai molo adong annon hak, manang hak kewajiban, ndang adong sahat tu bere inna. Ai sebetulna bahasa. I ma na so huantusi. Aha do alasanna asa idokkon bahwa ndang pola dohot bere? Karena ai so sahat annon, aha do, hak do kewajiban tu bere inna. Bahasa. Tulang rorobot manang tulang mangihut. Di punguan on do. Molo adong acara di ibana, gabe mangudurhon sian tulang rorobot ma tong baenon manang tulang mangihut. Sian i ma tong angka hulahula na i non. Molo sada punguan, ndang i do, misalna punguan A. Sahat ma tu bere. Molo bere on kan, molo adong sada ulaon di ibana, manang ulaon las ni roha ma nuaeng, ndang i do, manang pesta unjuk ma nion kan. Berarti si A on kan mangihuthon odoran ni tulang ni on. I do kan? I do kan? Nah, molo ibebere on do na marulaon, berarti si A on, punguan ni si A on mangihuthon tulang rorobot. Manang molo i Jabodetabek on tulang rorobot. Molo di luar na asing mungkin tulang mangihut. Nah, pasti ndang adong. Aduh. Jadi sarupa do hak na i do. Iya, ale, molo bere marulaon, punguan A on sian odoran ni tulang. Molo masuk ibana di punguan, iya, bere on. Iya. Sarupa do hak na i do. Sama. Sama. Iya. Ndang i do, molo ibebere on marulaon, ro punguan A on, ndang i do, mangihuthon ni on tulang rorobot. Molo adong tulang rorobot na isi. Molo so adong, ba on ma otomatis jadi tulang rorobotna. Molo adong ibebere masuk tu sada punguan. Molo marulaon si ibebere on, kan punguan on gabe mangihuthon tulang rorobot. Molo bere on mangihuthon, nga punguan on mangihuthon gabe tulangna, kan i do nuaeng. Molo adong tulangna i so. Molo adong kan otomatis do gabe marga i annon. Tulang ma do tulangna. Songon i nang tulang rorobotna. I do kan. Alana molo siulaon pesta unjuk nuaeng, sahat tulang rorobot do kan. Hulahula, tulang, tulang rorobot. Molo sipata sampe tu bona tulang, bona adong bona tulang, asal ma isi na tudu. Anggo songon i marulaon. Iya, adong, masih nang adong. Jadi, molo di songon sungkun-sungkun ni amang tua nangkaning, molo masuk bere tu punguan ni ibebere do, ibebere. Bere do, ibebere tu punguan ni tulang. Justru lebih bagus di pihak ni bere, kan i do. Molo marulaon bere, bere ma jodohonon, nga jelas tulang. Uduran ni tulang ma punguan i. Ndang luluan dope tulangna. Apalagi molo adong tulangna. Nga jelas antong adong hak dan kewajiban tu berena. Di samping gabe tulang. Kan i do. Molo muli ma, manang marulaon ma bere boru, i ma na ibebere on. Berarti gabe tulang rorobot ma punguan i. Iya. Tulang ni punguan i. Artina nga lengkap be disi antong. Iya. Tulang rorobotna. Gabe tulang ma punguan i, kan i do. Tulang rorobot ma sian punguan molo sian ibebere. Ibebere. Artina nga lengkap antong molo diihuthon do punguan i. Molo adong do kan tulang rorobotna. Nah. Gabe uduran ma. Uduran ma. Uduran di punguan on. Olo. Gabe uduran molo bere ma na marulaon. Tulang kandung ma gabe partogi. Punguan ma i ma uduran patorophon. Olo. Kan enak uda. Jadi nga lengkap be sian tong, alai au pe songon i do, masuk do tu punguan ni Simbolon. Iya. Jadi marulaon au, so adong pe tulang kandung. Nga mura. Olo. I do i. Jadi ndang pola martogu-togu ro be on. Iya. Ala ndang adong bahana ison. Nga sada kewajiban ni punguan i non i kan. Ayo. Iya, iya. Iyalah. Songon i, molo nunga masuk sada punguan hita. Status ni punguan i tulangta. Manang status ni punguan i na tulang rorobotta. Tamasuki. Leanonta do be togu-togu ro. Talean do togu-togu ro. Alai mangida ibana do te. Molo denggan do parangena na marpunguan i. Molo terdaftar ibana ndang hea ro. Kurang mangantusi do au, abang. Jadi adong do di sada-sada ulaon. On tu parjabaran na muan. Jadi on ma jambar boru bere panjouon songon i kan. Jadi sada jambar do halak i manang adong do, i ma di parjabaran ma jo. Alana sering hubege songon i. On ma jambar boru bere. Hamu ise pasahatanna? Ya, berarti sada. Na denggan, singkop asing-asing do jambar ni. I do ate, i do. Mungkin ra perangkat di jambar i hurang. Oh. Gabe dipasada, dipanjouon sada jambarna, gitu. Sasintongna nian, jambar ni bere pe asing, jambar ni boru pe asing, jambar ni ibebere pe asing. Jadi masuk-masuk kurang mauliate ma. I do, i nama ate, i songon i ma ate. Mauliate ma di hita saluhutna. Marhite-hite parsiajaranta on nian nga taboto. Asa haru tangkas ajarhononta tu angka na umposo. Ate, dohot angka na humaliang hita. Aha do bere, aha do ibebere. Mauliate ma, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan saluhut turpuk na marhojaan tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.